Mikkel Jensen. Sungiusaasuuppullu Arnarussoq Møller, ikiortigalugit Anders Kortsen aamma Arnaaraq Olsen. GSS-illu arsartorissavai nummer 13, Inutsiaq Larsen, nummer 2, Lars Jeremiassen, nummer 3, Joe Mikiki, nummer 4, Aputsiaq Jensen, nummer 5, Christian Nielsen, nummer 6, Anguteeraq Lundblad, nummer 7, Ulloriaq Møller, nummer 8, Qillaq Lynge Rosing, nummer 9, Milo Pedersen, nummer 10, Inuk Berthelsen, nummer 11, Nuno Rudi Larsen, nummer 14, Alex Kleinschmidt, nummer 12, Milan Lundblad, nummer 17, Niklas Stenholm, nummer 18, Anguteeraq Lynge Heinrich, sungiusaasuuvorlu Miki A. Heilmann, ikiortigalugu Heinrich Jensen. Unamminermilu aqutsisuussapput Malik Mikaelsen aamma Abel. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Siullermeerluni isertitsisuuvoq nummer 13, Inutsiaq Larsen. GSS makkorartillugu isertitseqqippoq Inutsiaq Larsen. Nukinnguaq ataaseqartillugu isertitsisuuvoq Aputsiaq Kotzøe. Unammisut naligiittilerlugu isertitsisuuvoq nummer 10, Hans Ole Mørch. Nagdlunguami isertitsisuuvoq nummer 8, Nikolaj Jakobsen. Unammisut naligiiseqqilerlugit isertitsisuuvoq nummer 6, Anguteeraq Lundblad. Nagdlunguup sisamaqartillugu isertitsisuuvoq nummer 10, Hans Ole Mørch. Aammalu illuatungaani minutsinik marlunnik anisinneqarallarpoq nummer 5, Christian Nielsen. Nagdlunguaq nagdlunguaqartillugu aappassaanik isertitsisuuvoq nummer 9, Aputsiaq Kotsen. Nagdlunguaq arfinileraartillugu isertitsivoq nummer 6, Angutitsiaq Petersen. GSS sisamaraartillugu isertitsivoq nummer 10, Inuk Berthelsen. Nallunnguaq qinernerluartillugu isertitsivoq. Nummer 10, Hans Ullmann. GSS nallunnguartillugu isertitsivoq. Nummer 10, Inuk Berthelsen. GSS arfinileraartillugu isertitsivoq. Nummer 7, Ulloriaq Møller. GSS arfineq-marloraartillugu isertitsivoq nummer 4, Aputsiaq Jensen. GSS arfineq-pingasoraartillugu isertitsivoq nummer 7, Ulloriaq Møller. Nallunnguaq team timeout. Januar 5.45-tillugu isertitsivoq. Nummer 10, Hans Ole Mørch. GSS qulingiluaartillugu isertitsivoq nummer 2, Lars Jeremiassen. GSS qulingiluaartillugu isertitsivoq nummer 3, Joey Mikiki. Nallunnguaq qulingiluaartillugu isertitsivoq nummer 4, Peter Nikolajsen. GSS aqqaniluaartillugu isertitsivoq nummer 3, Joey Mikiki. Nallunnguaq qulingiluaartillugu isertitsivoq nummer 9, Aputsiaq Korsen. Illunnguaq 11-iartillugu nummer 6, Anutitsiaq Petersen. Nallunnguaq 13-iartillugu isertitsivoq nummer 9, Aputsiaq Kortsen. GSS 13-iartillugu isertitsivoq nummer 10, Inuk Berthelsen. GSS 14-iartillugu isertitsivoq nummer 5, Christian Nielsen. Nallunnguaq 14-iartillugu isertitsivoq nummer 6, Angutitsiaq Petersen. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Kinaana? Filmilioqaanga. Takorloorsiuk ilissiusuuppat. Takorloorsiuk uangaasuuppat. Ikinngutaalluarpit? Can't deny it. Now I'm all alone and my joys turn broken. Tell me, where are you now that I need you? Where are you now? Where are you now? that I need you. Could've found you anywhere. When you broke down, I didn't leave you. I was by your side. So where are you now that I need you? Where are you now that I need you? Inutsiaq Petersen. GSS-ilu 16-eraatillugu isertitsivoq nummer 2, Lars Jeremiassen. 15-eraatillugu isertitsivoq nummer 10, Hans Ole Mørch. tamaavaartillugu isertitsivoq nummer 2, Lars Jeremiassen. GSS tamaavaartillugu isertitsivoq nummer 10, Inuk Berthelsen. GSS tamaavaartillugu isertitsivoq nummer 7, Ulloriaq Møller. GSS tamaavaartillugu isertitsivoq nummer 13, Inutsiaq Larsen. We can toast to the good life, and we can have it all. We can really splurge, we can turn the bar. GSS tamaavaartillugu isertitsivoq nummer 10, Inuk Berthelsen. GSS tamaavaartillugu isertitsivoq nummer 2, Lars Jeremiassen. Nittenhundrede isertitsivoq nummer 9, Aputsiaq Poulsen. Pilluarit 20-raartikkaluartitsillugu. Nummer 9, Aputsiaq Koch. Nummer 10, Hans Rønne. GSS 24-raartikkaluartitsivoq, nummer 5, Christian Nielsen. GSS 25-raartikkaluartitsivoq, nummer 7, Ulloriaq Møller. Lars Jeremiassen. GSS 27 tilluutsertitsivoq nummer 10, Henrik Berthelsen. Nallunnguaq 23 tilluutsertitsivoq nummer 9, Abelsen Poulsen. GSS 28 tilluutsertitsivoq nummer 10, Inuk Berthelsen. GSS 29 tilluutsertitsivoq nummer 7, Ulloriaq Møller. GSS team timeout. Can I be honest? I still want your hands up on my body. You still make my heart beat fast, Ferrari. With me in the wave, but in the morning, do you still want me? Can I be honest? I still want your hands up on my body. You still make my heart beat fast, Ferrari. With me in the wave, but in the morning, do you still want me? Nallunnguaq 24 tilluutsertitsivoq nummer 10, Hans Ole. GSS 30-raatigiuasaartitsivoq nummer 8, Qillaq Lynge Rosing. GSS 31-raatigiuasaartitsivoq nummer 11, Lone Rønning Larsen. GSS nummer 17, Niklas Steenholdt, minutsini marlunni unammisaqarpoq. GSS 32-raatigiuasaartitsivoq nummer 8, Qillaq Lynge Rosing. GSS 33-raatigiuasaartitsivoq.